si kelengi Tuhan, mari sibengketi kebaktin pekan kebaktin keluarga GBKP wari si peempatken enda, alu tema "Ertambahna min keleng atendu." Meriah ukurta jumpa ras Tuhan i bas kebaktin enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta, dingen marilah sisehken puji-pujin ras pertotonta man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan Dibata si Mada Gereja, erkiteken seh i bas paksa enda, tetap igejapken kami lias ras perkuah atendu nandangi kegeluhen kami anak-anakndu. Enggo itemanindu kami mentasi wari enda alu kerina kegiaten kami, mulai erpagi-pagi nari seh ku karaben enda alu dem kejuah-juahen. Bage pe i bas jam karaben enda, enggo ka itaruhkenndu kami guna banci ngikuti pekan kebaktin keluarga wari si peempatken, alu tema "Ertambahna min keleng atendu." Mindo kami man bandu, Bapa, Kesahndu si Badia min si ngajari kami kerina. Segelah arah kebaktin enda, reh ngasupna kami ndalani kegeluhen kami alu payo, ras ngelakoken bagi si ngena atendu saja. Bujur Tuhan, enda toto ras pemindon bage pe pengataken bujur kami man bandu. Sisehken kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 59 ayat si pemena. Pekan Kebaktin Keluarga wari si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 177 si endeken ayat 1 ras 2. Kerincuhen matuhi undang-undang Tuhan, erpalasken Masmur 119 ayat 129 seh 132. Erdolat kap pengajarenndu, e maka kupatuhi alu bulat ukurku. Adi ituriken ajarenndu, mereken terang kap, mereken pengertin man kalak si langa ermete. Kesah-kesah aku i bas kerincuhen man peraturenndu. Tulihken dingen mekuah min atendu aku, bali ras pengkelengindu kerina kalak si engkelengi kam. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 281, si endeken ayat si pemena, si endeken dua kali. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Masmur 103, menaken ayat 13 seh ayat 18. Bagenda Kata Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut geluh manusia pe labo kap ndekah. Erbunga desken bunga i mbalmbal, kenca iembus angin, masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Man kalak si encikep perpadanenNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, malem dingen meriah ukur kami, tetap denga iberekenNdu kesempaten man kami, lako tetap iperlengkapi jabu-jabu kami arah pekan kebaktin keluarga, enggo ibengketi kami i bas wari si peempatken. Dingen tek kami kataNdu kap palas, guna banci erbahan jabu kami tetap dem keleng ate, Jabu kami dem keriahen ras kemalemen ate, si kentisik nari ate kami idengkehken kami. KesahNdu si Badia si pengasup kami guna ngangkaisa, dingen kemahenNdu si dem kekurangen enda pe, pengasupNdu ianehken kataNdu sentudu ras peratenNdu. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megikenca. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan khotbahta i bas Pekan Kebaktin Keluarganta, i bas wari si peempatken enda ibuat i bas Kitap Pilipi, Pilipi 1 ayat 8 seh 11. Pilipi 1 ayat 8 seh 11, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me: Ertoto aku man Dibata gelah reh tambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, surat Pilipi enda surat si ikirimken Rasul Paulus man perpulungen si lit i Pilipi, janah Paulus tupung si e sangana ipenjaraken. Janah adi sieteh Pilipi enda me perpulungen si pemena kal ipanteki Paulus i Eropa. Ras memang adi sinen perpulungen Pilipi enda mayoritasna non-Jahudi nge. Janah luar biasa perpulungen Pilipi enda. Adi siidah kai si isuratken Paulus i bas Pilipi 1 ayat 3, "Kuingetkenca kam kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam," nina. Memang adi sigargari kari surat Pilipi enda sangat-sangat luar biasa jemaat Pilipi ini. Bahkan jemaat Pilipi ini termasuk salah satu dari jemaat Makedonia, dia sudah menjadi ikon, artina banci jadi usihen i bas erbahan si mehuli. E maka adi siidah i bas keleng ate pe, Paulus pernah nge makeken jemaat Pilipi enda jadi contoh man perpulungen si lit i Korinti. E maka adi siidah perpulungen Pilipi enda ia dem kal keleng ate. Situhuna perpulungen enda labo kalak bayak. Kebanyakan di sana adi sinen kari i bas 2 Korinti 8 ayat 1 seh 5, katakenna perpulungen e lit nge i bas kesusahen ntah pe kemiskinan. Tapi adi siidah i bas keleng atena, ia musil secara materi, tapi bayak kal i bas kekelengen. E maka si luar biasana adi aku ngidah perpulungen Pilipi enda, ia meseksek guna mindo man Paulus, gelah ibereken min kesempaten untuk membantu jemaat yang ada di Jerusalem yang kesusahan pada waktu itu. Biasana dekam kita meseksek mindo bantuan nge. Tapi dia meseksek mereken bantuan, luar biasa. Em jemaat Pilipi. Adi sibaca ka pe tole i bas surat Pilipi si kirimken Paulus enda, Paulus pe ngataken maka perpulungen enda me si nampati Paulus tupung ia i Tesalonika. La sekali ngenca ikirimkenna penampat e, adi banci kari sibaca i bas pasal 4 ayat 16. Berkali-kali orang Pilipi mengirimkan bantuan ketika Paulus membutuhkan bantuan i Tesalonika. Jarang-jarang Paulus enda nggit ngaloken penampat bas perpulungen nari, adi la kin akapna tulus kal niat perpulungen enda untuk membantu. Enda seh piga-piga kali kalak Pilipi nehken penampatna. Tupung Paulus ipenjaraken pe minter nge kalak enda nehken penampatna kai. Iutusna Epaproditus gelah banci jadi persuruhen Paulus tupung Paulus i penjara. Guna ngenen keadaan Paulus, kai Paulus perlu banci Epaproditus enda si isuruhna. Mis kirimna utusenna. Jadi banci kataken luar biasa keleng ate si lit i bas perpulungen Pilipi enda. Keleng kal atena nandangi Paulus. E maka reh nina ndai Paulus, "Adi kuinget kam ngataken bujur aku man Dibata," nina. Janah Paulus pe keleng ka kal nge atena perpulungen enda. E maka adi siidah antara Paulus dengan Pilipi ini punya keleng ate si mbages. E maka Paulus pe ndai katakenna i bas ayat 8, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari." Jadi Paulus enda pe situhuna mbelin kal ketedehen atena nandangi perpulungen Pilipi. Tapi tidak bisa jumpa secara fisik karena Paulus pada waktu itu berada dalam penjara. E maka tuhu-tuhu nge tedeh ateku e ras keleng ateku e, nina Paulus, adi la kam, Dibata jadi saksiku. Itu pembuktian memang betul-betul Paulus e erkeleng ate ras ertedeh ate nandangi perpulungen e. Jadi, kita ibabai alu tema ertambah min keleng atendu. Ciri-ciri keleng ate enda salah sada lebe lit lalap si tedehen. Lang adi la ateta keleng, dah kam la pernah tedeh ateta. Tapi adi reh bagesna keleng ateta, reh bagesna ka nge rusur rasa tedehta nandangi ia. E maka, adi siidah ndai Paulus ndai, ketika dia tidak bisa hadir secara fisik, e maka hadir ia nandangi perpulungen e arah media, arah kai? Arah surat. Bage pe arah pertotonna. Jadi ketidakhadiran Paulus secara fisik digantikan dengan kehadirannya melalui suratnya. Jadi banci tetap lit komunikasi yang baik. Jadi keleng ate e pengasup kita untuk berkomunikasi secara baik. Amin pe keadaan yang tidak baik. Buktina kandu Paulus sangana i bas penjara. Me banci kal nge sitik pe labo erlayas ukurna e. Ngaloi kalak pe banci la erlayas. Tapi erkiteken keleng ate si mbages ndai, tetap erlayas ukurna. E maka kepeken i tengah-tengah jabunta pe sekalak-sekalak. Ketika kita punya keleng ate si mbages, maka tetap ada rasa rindu. Tetap lit ketedehen ateta, tetap ingin jumpa bage me kira-kira. Mungkin masa-masa pandemi enda, la ka kita banci ras-ras, ras anak tengah-tengah jabu mungkin karena jarak. Tapi banci ka nge genduari sarana media yang luar biasa. Mungkin bisa digantikan dengan kehadiran Zoom meeting, entah Google Meeting, melala genduari sarana si banci sipakeken kita. Jadi ola ka kari adi Paulus penjara bukan menjadi alasan untuk mengurangi keintiman hubungannya dengan perpulungen Pilipi. Kita pe, amin pe masa pandemi enda harus atur jarak secara fisik nina, ula ka kari enggo ka berjarak ka kita i bas kerina anggota keluarga. Tapi uga gelah banci tetap punya hubungan yang intens sada ras si debanna bagi kai si ibangun Paulus ras perpulungen Pilipi ndai. E maka adi siidah ndai jenda, "Pertotonku kerna kam ertoto aku man Dibata," nina. Berarti Paulus enda pe la erngadi-ngadi mendukung perpulungen Pilipi enda arah pertotonna. Memang enggo melala si ibereken perpulungen Pilipi nandangi Paulus. Tapi terkadang kalau kita dalam kesusahan yang berat, mungkin tuntutan kita banyak terhadap orang lain. Tapi Paulus lang. Justru ia ka mendukung perpulungen e arah suratna ras arah pertotonna. Kepeken kalak si dem bas ia keleng ate, bukan tuntutan yang diperbanyak, tapi bagaimana memberikan yang terbaik. Jadi Paulus ngasup memberikan yang terbaik, amin situasinya tidak baik. Karena apa? Karena dem bas ia keleng ate. E maka itotokenna perpulungen Pilipi e. Kai si jadi pertoton Paulus? Nina ndai jenda, "Ertoto aku man Dibata, gelah ertambah min keleng atendu." Jadi, itotoken Paulus perpulungen enda tambah keleng atena. Adi bagi si ikataken kami dari awal, si tuhuna adi rukur-rukur kita perpulungen Pilipi enda enggo dem keleng ate. Langa kin biasa. Kalau kita pikir-pikir secara manusia, sudah banyak kali yang dilakukan. Musil ia tapi mesek-sek ka ia untuk nampati kan luar biasa. Tapi kepeken si iarapken Paulus arah pertoton ndai, ertambah min keleng atendu e, artina pertambahannya bukan hanya secara kuantitatif, tapi secara kualitatif. E maka eptimalon nina i bas bahasa Yunanina enda makin melimpah nina enda, bukan berarti bertambah banyak, tapi bertambah baik. Artina kualitas keleng ate si isehken perpulungen Pilipi enda tetap reh ulina, ada pertambahan. Jangan begitu-begitu saja, bahkan kadang ada yang makin dingin, makin berkurang. Kepeken adi kita secara manusia enda dekam banci denga ikuasai kedagingenta. Adi sendah mbelin keleng ateta, pagi banci kang jadi urak. E la peda ndauh-ndauh bas jabu dekam, tantang erjabu e gua gia me erburak-burak kal keleng ate e. Engkai nggak numa kali terjadi perceraian, me banci nge reh urakna keleng ate ndai. Jadi, kepeken enda si jadi inti pertoton Paulus, gelah amin selama enda pe enggo luar biasa di dalam engkelengi, tapi semakin luar biasa, semakin dikuatkan. Jadi, kuakap kita pe bas jabu-jabunta perlu ka nge sitotoken, gelah semakin baik kualitas kekelengenta e. Gelah reh dekahna jabu e, reh tambah-tambahna keriahen kemalemen ate, ertambah-tambahna sukacitata. Erkiteken kai? Selaku Moria misalna, jadi nande, jadi ndehara, ia reh tambahna ka keleng atena. Selaku Mamre, bapa, reh tambah-tambahna ka keleng atena, bage ka pe anak-anak, adi enggo reh tambah-tambahna keleng ate, akan semakin sedikit tuntutan. Semakin banyak untuk memberi. Amin pe melala tantangan si man hadapenna, ngasup ia mengendalikenca bagi Paulus i bas penjara ia, tapi ngasup denga ka ia tetap mbereken keleng ate. Jadi adi bage kak kerina jabu-jabuta, gua gia jabuta me enggo me harmonis kal. E maka pekan kebaktin keluarga si peempatken enda, ate tole kita iperlengkapi, mari ertambah min keleng ateta, artinya kualitas keleng ateta semakin baik. Jadi uga maka banci semakin baik, ras nina ndai jenda Paulus, artinya sendalanen e. Adi ertambah-tambah kualitas kekelengenta ateta, berarti harus ka nge ertambah-tambah ka ulina pengangkanta si serta. Artina nina ndai jenda adi tambah keleng ateta, tambah ka min pemetehta bage pe pengangkan. Artina pemeteh ras pengangkan si sejati itu adalah firman Tuhan. E maka di semakin dalam lagi kita memahami firman Tuhan yang menjadi landasan kekelengen e, semakin mampu juga kita engkelengi dengan kualitas yang terbaik. Adi siidah Paulus, siidah jemaat Pilipi, dia sudah mampu memberikan kualitas yang terbaik. Jemaat Pilipi pun tidak banyak yang menuntut. Langa disinen bas perpulungen Korinti dekam pakekenna ndai Pilipi enda jadi ikon. Adi Korinti bayak ia secara materi tapi musil i bas mere. Ndo luar biasa Pilipi enda. Jadi adi bage ka kita i bas jabunta, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kita enda pe enggo ka kari banci jadi ikon keleng ate nandangi kalak si deban. E maka kai nde tole nina Paulus man perpulungen Pilipi? Adi enggo serta pengangkan ras pemeteh, gelah ietehndu nina, enda tujunna gelah ietehndu milihsa si mehulina. Enda nuduhkenca makana arah pemeteh si enggo serta ndai, arah pengangkan si enggo lebih baik ndai, enggo sieteh milihsa, artinya sudah tahu kita mana prioritas yang paling utama. Sieteh prioritas yang tepat. Apai si nomor sada, apai si nomor dua, apai si nomor telu, enggo sieteh apai i bas geluhta. Terkadang, adi Becker pernah ngatakenca bagenda nina, betapa rawannya kita untuk membuang energi dan menghabiskan waktu kita dengan melupakan yang terpenting dan menyerahkan diri kita kepada masalah peringkat nomor dua, telu nina. Artina, sibuang-buang kal waktuta, sihabisken waktuta ras energita hanya untuk hal-hal yang nomor dua, nomor tiga, bukan yang prioritas. Eda kam genduari. Memang materi e utama me bage, tapi bukan yang terutama. Melala kal gara-gara materi, bene yang terutama. Lanai ersada jabu e, lanai siangkan. Padahal ndai situhuna prioritas utama adalah jabu. Lang ninta eda kam banci ka mencari kita gelah banci pagi sisekolahken anak-anak jadi anak-anak luar biasa. Terkadang banci terbengkalai anak-anak ndai, lanai bo siperdiateken perpanna, lanai bo siperdiateken uga pembentuken karakterna hanya untuk materi. Berarti kita menghabiskan waktu, menghabiskan energi bukan hal untuk prioritas. E maka adi enggo lit bas kita pemeteh si sejati, lit pengangkan si sejati, kita sudah tahu apa yang paling prioritas dalam hidup. Termasuk i bas jabuta, kai paling prioritas. E maka nina, enggo tehndu milihsa apai si mehulina. Janah adi enggo sieteh ka apai prioritas utama, alu bage bersih kam pagi nina. Jadi bersih enda ertina la erpandangen nina ndai je, berarti punya integritas. La lit i je kehidupan ganda, beda di depan, beda di belakang. Beda perkataan, beda tindak. La bage. Dia punya integritas. Dia melakukan apa yang diperkatakannya, memperkatakan apa yang dilakukannya. Seri, tetap konsisten. Itu punya integritas. Jadi adi kalak si enggo tehna milih si prioritas, pasti punya integritas. Janah enda me megati si kurang siidah i tengah-tengah paksa enda. Bagi kata ndai, momon lanai teh apai prioritas utama. Apalagi i bas masa-masa pandemi enda. Tapi i bas pekan kebaktin keluargata si peempat enda, em kita kembali diperlengkapi. Janah tole ndai ikataken Paulus pe, seh pagi i bas wari Kristus reh pedua kaliken. Adi bas bahasa Indonesia katakenna menjelang hari Kristus. Jadi langa pe seh wari e i bas di antara wari seh ku wari Kristus e, tetap kita mampu melakukan kekelengen e yang punya prioritas utama, yang tetap punya integritas seh i bas wari Kristus. Jadi Kristus e jadi usihen i bas ia engkelengi enggo ikorbankenna dirina. Bage ka min kita i bas ndalanken kekelengen. Janah kai ikatakenna tole ndai jenda, gelah kam menghasilkan buah nina adi bas bahasa Indonesia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu nina menghasilkan buah. Jadi arah si e idah buah kiniteken ndai, jadi arah buah e geluhta jadi pujin ras kemulian man Tuhan. Enda kap tujuan akhir kegeluhen manusia, me bage. Untuk soli Deo Gloria, untuk menjadi pujian dan kemuliaan bagi Tuhan pemilik hidup kita. Jadi em tujunna kita nggeluh enda untuk pujian. E maka adi siidah arah kai si lakoken Paulus Pilipi, amin keadaan menekan tapi dia tidak tertekan. Buktina Paulus dia di penjara tapi tidak tertekan, e maka ngasup ka ia tetap nehken keleng ate i bas nandangi perpulungen Pilipi. Amin pe terjadi ka kemusilan di Pilipi, dia tidak tertekan, maka tetap ka ia ngasup ngelakoken kekelengen baik nandangi Paulus bage pe nandangi perpulungen si ngenanami kiniseran i Jerusalem. Jadi orang yang dem keleng ate, geluhna tidak akan tertekan. E maka melakukan segala sesuatunya dengan tulus dan senang hati, bukan dengan terpaksa. Berarti dengan sukacita. Jadi bas masa-masa pandemi enda pe, mungkin melala kal kiniseran, banyak ketakutan kita. Terkadang itu yang menekan kita sehingga tidak memampukan kita lagi untuk nehken keleng ate. La pedah ndauh-ndauh, tengah-tengah jabu pe adi tertekan kita. La pedah ndauh siban contohna, misalna selaku ndehara tertekan ia ban perbulangen, kuakap jumpa ia ras anak tengah jabu, tekanna ka nge anak e. Adi reh ka kari anak, merasa tertekan ka dari orang tua, la lit ka pelampiasen, la lit ka je biang kucing, tipakkenna kang. Berarti tetap menekan. Tapi kekelengen enda ndai adi siidah Paulus ras perpulungen Pilipi, ternyata keleng ate e membebasken. E maka, bagenda pe masa-masa pandemi enda, adi demlah keleng ate bas jabu e, kita merasa bebas. Adi bebas kak ndu kita, me e nge erbanca imunitasta pe tetap megegeh i bas ngalaken tantangen e. Paulus pe megegeh imunitasna, amin pe penjaraken ia. Penjara paksa si e lo ka bagi situasi penjara genduari. Banci sidarami literasina uga bentuk penjara e, biasana di bawah tanah, luar biasa mengerikan. Tapi Paulus tetap banci bersukacita. E maka surat Pilipi enda pe ikataken surat sukacita, erkiteken melala isina bersukacitalah nina Paulus man perpulungen Pilipi. Erkiteken ia pe tetap bersukacita i bas situasi yang tidak seperti diharapkan. Kepeken keleng ate enda pengasup kita tetap bersukacita i bas keadaan bagaimanapun. E maka mari kita dem alu keleng ate. Kai si erbanca adi lit pengetahuan, lit pemeteh si sejati i bas kita nina enda, e maka erpalasken firman Tuhan. E maka adi sinen pe ndai ogenta i bas Masmur 103 ndai, i je isingetken makana keleng ate Tuhan e tetap bagi keleng ate bapa man anak-anakna. Bagem pengkelengi Dibata nandangi kalak si erkemalangen man baNa. Artina adi siidah keleng ate Tuhan e luar biasa. Janah isadari Tuhan nina ndai manusia e ietehna i bas kai nari, iingetna maka abu kap ngenca nina. Artina manusia itu fana. Tapi keleng ate Tuhan e kekal. E maka kalak si erkemalangen man Tuhan yang fana itu bisa dibuat menjadi kekal. E maka nggeluhlah bas keleng ate Tuhan nina ndai. Sebab kegeluhen manusia ndai e bali ras dukut nina. Labo kal ndekah, erbunga, desken bunga imbalbal, iembus angin minter masap ise pe lanai bo ngingetsa nina. Artina, kefanaan itu dijadikan kekal oleh kasih Tuhan yang kekal. Adi sieteh nge keleng ate Tuhan e si kekal, engkai la bas ia kita nggeluh. Jadi mari kita sadari bahwa hanya kasih Tuhan itu yang kekal. E maka adi siinget ka geluhta enda kentisik ngenca, mari juga kita pergunakan hidup yang sebentar itu untuk dalanken kekelengen. Sebab perintah Tuhan pe ndai bage, bali ras si pemena ndai, si peduaken enda pe, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu nina i bas invokasiota. Berarti dua kal ngenca intina si isuruh Tuhan. Kelengi Dibata, kelengi teman manusia. Jadi, kai erbanca kita ngasup engkelengi, enggo siidah ndai contoh arah Paulus ras arah perpulungen Pilipi. E maka mari dage i bas tengah-tengah masa-masa pandemi enda pe, reh belinna keleng ateta, bagi si pertoton Paulus ndai kalah jadi pertotonta, gelah tetap ertambah-tambah kualitas keleng ate. Ya ah, bage pe enggo mbias, enggo kak melala kal si kubereken. Kadang begitu orang berpikir. Udah begini, udah begini, ini udah kukasih, ini yang udah kulakukan. Menghitung kebaikan, ya, maka stagnan ia, bahkan berhenti pe, enggo melala atena. Tapi perpulungen Pilipi ndai iarapken tetap bertambah, walau pe adi siidah secara kualitas enggo kang mejile keleng atena. Jadi kita pe kuakap enggo me mejile keleng ateta selama enda. Tapi bagi pertoton Paulus ndai kalah jadi pertotonta, gelah tetap ertambah keleng ateta. Gelah ertambah ka kemalemen ateta, ertambah-tambahna ka kita ngasup nehken pujin man gelar Dibata. Amin, ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan, pegegehi pengasup kami makekenca, gelah tetap kami ertambah-tambah i bas keleng ate, baik i tengah-tengah jabu kami, bage pe i tengah-tengah masyarakat enda, gelah geluh kami jadi kemulian man gelar Tuhan. Enggo lit usihen perpulungen Pilipi, Paulus si tetap ngasup nehken keleng ate i bas keadanna si ugapa pe. La ia menuntut guna ikelengi, tapi ia tetap membere diri guna jadi kekelengen nandangi kalak si deban. Bage ka pe kami min i tengah-tengah masa-masa pandemi enda, gelah amin pe kesusahen i bas kesusahen e pe ngasup kami ibahanNdu guna nampati, gelah kehadiren kami tuhu-tuhu jadi kemulian man gelar Tuhan. Enda pengarapen kami bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek, i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Tupung siendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, siendeken ayat 1 ras 2. Kita kerna persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Igejapken kami pasu-pasundu tetap maler i bas geluh kami, o Tuhan. Ermengkah ate kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Alokenndu bagi bau si merim bagi si ngena akapndu, dingen ajarindu gerejandu makekenca sentudu ras peratenndu i bas pembaraken beritandu si meriah. Si tading i bas kami pe tetap ijujuri Tuhan, gelah tetap kami pentar i bas ngaturkenca, i bas ncukupi kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami, bage pe i bas ndahiken dahi-dahin kiniulin, gelah kerina pemereNdu tetap terpuji, termulia Kam selaku si madasa. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kami ngawani perpulungenNdu si lit tengah-tengah GBKP, khususna GBKP Batang Serangen enda, gelah tuhu-tuhu min ertambah-tambah keleng ate si lit i bas kami, gelah reh ngasupna kami jadi sira ras terang doni enda. Kehadiren kami banci ernanem nandangi kalak si deban. Terlebih-lebih keleng ate si lit i bas kami e pengerakut kesertan tengah-tengah jabu kami, gelah jabu-jabu kami pe reh sempabuna. Bage pe Bapa, ertoto kami, i bas ngalaken masa-masa pandemi enda pe, bere tetap kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, gelah labo kami tertekan erkiteken perbeben enda, tapi keleng ate si rehna i bas Tuhan nari si membebasken kami, ngasup kami ngidah pemeliharan Tuhan, si erbanca malem tetap ate kami, tetap idah kami kiniulin Tuhan, si erbahanca tetap kami mejuah-juah, i bas kejuah-juahen si lit i bas kami e, banci ka ipakeken kami guna nehken keleng ate nandangi kalak si deban. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina serayanNdu si lit i tengah-tengah GBKP Runggun Sei Batang Serangen enda, subuk pandita kami, bage pe pertua, diaken, rikut ras emeritus, bereken tetap gegeh kengasupen i bas ia guna ngelai Kam, gelah masa-masa pandemi enda labo menurunken semangatna i bas melayani, tapi justru i bas masa-masa pandemi enda lebih luar biasa ia melayani Tuhan, gelah arah ia pe tetap ersinalsal terang Tuhan, rikut ras keluarga norana ras tetap mendukung dahin serayanNdu enda. Bage pe nandangi kerina ngawani perpulungen Tuhan, Kam tetap si masu-masusa kerinana, bereken tetap kesehaten, kejuah-juahen, bereken tetap keriahen ukur, terlebih-lebih kiniteken si paguh. Pendahin-pendahin kami pe tetap ijujuri Tuhan, gelah kai pe si idahiken kami bekas pemasu-masun Tuhan, ertambah-tambah rejeki si simpar si ipepaler Tuhan. Ngasup kami tetap ndahiken dahin e alu meriah ukur, alu dem erkemalangen man Tuhan, gelah tetap ka kami jadi pasu-pasu i bas pendahin-pendahin kami. Ertoto kami nandangi anak-anak kami si kitik denga pe lampas mbelin dauh bas pinakit. Si bas persekolahen, perkuliahen tetap tutus atena, amin pe i bas situasi enda harus belajar hanya secara daring, labo enda erbanca ia jenuh, tapi tetap semangat i bas menimba ilmu, gelah alu bage la ngkurangi prestasina i bas masa-masa pandemi enda. Bage pe si enggo dung persekolahen si ndarami pendahin, tek kami Tuhan enggo nikapken si terbaik man bana. Si enggo metunggung meparas pe kapNdu guna ndatken teman geluh, Kam ka si pejumpaken ia ras teman geluhna si cocok, guna temanna si keleng-kelengen. Bage pe ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si langa jumpa tuah tengah-tengah jabuna pe. Kam si engkuhisa alu tuah dilaki tuah diberu, gelah reh kuhna keriahen ras kemalemen atena pe. Orang tua kami si enggo lanjut usiana pe, adi menurut medis kekelengen kami enda rentan dengan paparan virus, tapi tek kami erkiteken tetap ia ergiah-giah, semangat ia i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, pengarapenna tetap ku Kam, tetap malem atena i bas mentasi wari-wari kinituan dagingna, e si erbahanca tetap megegeh imunitasna i bas menghadapi masa-masa pandemi enda. Keriahen kemalemen ate tetap jadi sikerajangenna. Bage pe Bapa, ertoto kami secara khusus nandangi kekelengen kami si genduari i bas masa proses pemulihan, e me kap kekelengen kami Nande Melsi beru Sihombing, Nande Seri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Doanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Meliala, Bapa Dini Ginting, Bayang Marcel ras Fitriana beru Karo, Bapa Andi Ginting, Insinyur Juliasta Ginting, Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda i bas proses pemulihenna. Semakin hari semakin dipulihken kesehatenna, seh ialokenna kesehaten si totalitas si rehna i bas Tuhan nari. Tapi bagi pengakun Paulus, amin pe daging reh burukna ukur reh mbaruna, e si memampukan ia bersukacita tep-tep wari. Bukan hanya penyembuhan fisik mujizat Tuhan, tapi lebih ku bas penyembuhen batiniahna, gelah alu bage tetap malem atena i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, amin pe keadaan fisik semakin melemah. E maka bereken kiniteken si paguh nandangi kerina kekelengen kami enda, rikut ras kerina keluarga si ngarak-ngaraksa pe, Kam si masu-masusa. Tek kami rencana Tuhan pasti terbaik nandangi kerina kekelengen kami enda, sebab tek kami la lit si metahat i bas Tuhan. Bage pe kerina kami enda tangkas ku bas pusuh kami si mbagesna sekalak-sekalak, tangkas idah Tuhan kai si jadi perbeben, pergumulen kami. Tuhan si mbereken serpang pulah man kami kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda. Bereken kepentaren nandangi pemerintahen kami, i bas ndalanken roda pemerintahenna, mulai dari tingkat tertinggi seh terendah, gelah alu dem kebijaksanaan banci ipimpinna rakyat Indonesia enda, terlebih-lebih dalam menghadapi masa-masa pandemi COVID-19 enda, gelah banci keselamaten jadi sikerajangen rakyat Indonesia enda. Bage pe nandangi kerina rakyat Indonesia enda, tetap bereken ukur si ersuruh untuk mematuhi kerina kebijakan si ibereken pemerintahen kami, terlebih-lebih dalam protokoler kesehatan si enggo itetapken pemerintahen kami. Gelah paparen virus enda pe banci iminimalisir wari demi wari, gelah alu bage banci ka stabil keadaan. Terlebih-lebih vaksin antivirus si enggo itemuken pe bagi kami beritana, Tuhan si masu-masusa, gelah enda pe banci jadi alat Tuhan untuk mengatasi pandemi enda. Kerina tim medis si erdahin pe i bas menangani paparen virus enda, Tuhan si mbere gegeh kengasupen, Tuhan si mbereken keselamaten, gelah ia jadi alat Tuhan, jadi perpanjangan tangan Tuhan, guna nehken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami si terpapar. Kerina kekelengen kami si terpapar i bas virus enda pe bereken tetap semangat man bana i bas naluken kuasa virus enda, gelah semangatna e erbahanca imunitasna semakin meningkat, virus semakin melemah, banci ialokenna kesehaten, dingen banci ka ia jadi saksindu si luar biasa. Tangkas idahndu kerina Tuhan, uga pergumulen kekelengen kami si terpapar enda pe, Kam si mbereken si terbaik man bana kerina. Bage pe, bujur kataken kami i bas pekan kebaktin keluarga kami, i bas berngi si peempatken enda enggo banci erdalan alu mehuli, tek kami enda bekas penjujuri Tuhan, pengarapen kami iatanken Tuhan denga ka kami i bas wari si pepagi, guna mengketi pekan kebaktin keluarga kami i bas berngi si pelimaken. Endam toto ras sembah kami, bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Seh kita ku bas jabu si ndalanken kekelengen. Erpalasken Kuan-kuanen 17 ayat 17, bage pe 19 ayat 8. Teman tetap ncidahken ate keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut ngejapken kiniseran? Ise ngayaki pemeteh ikelengina kap dirina. Ise si ingetken kai si pelajarina, jumpa kap ia si mehulina. Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 327 si endeken kari ayat 1 ras 3. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si kawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.